Changsatai rimchaksoa ripengrang, ia ge·gipin video-na demna dal·e anga video edit-ni gimin ra·bajan, demna ia XML channel-ara monetize ong·ama ong·jawa ine sing·giparang dongenga, demna iako anga angni experience gita, angni uia gita anga talatna gita am·enga, demna maidake ukora monetize ka·na man·genma man·jawa, uni gimin anga aganatna gita am·enga, demna da·o anga angni adita jakkalani gita angni experience-ni gita anga talatna gita am·enga, demna iano da·ode anga iako aganatgen, demna XML channel-ara monetize ong·genma ong·jawa aro demna reuse content ong·ora na·song mai dakna gita nanggen ukoba anga talatgen, demna na·song video-ko a·bachengaoni bon·aona nibomo, demna jerang XML upload ka·enga uarangnasa ua video ong·gen, demna aro jerang aro mikkangchina YouTuber ong·na chanchisoengamo uarangnasa ua video ong·gen, demna angni experience gitamo, demna anga na·songna channel ge·sako na·songna angni nikanio monetize ong·gijagipako, XML channel monetize ong·gijagipako anga na·songna channel ge·sako search ka·e mesokna gita am·enga, demna an·chingni ripeng saksamo, demna anga iako YouTube-o search ka·ateni ripengrangna, demna Rakil Edit mo, Rakil Edit, demna iako anga Rakil Edit-ko search ka·ateni ripengrangna, demna Rakil Edit mo, Rakil Edit bini channel-ko anga na·songna play ka·e mesokgenmo ripengrang, demna ia Rakil Edit, demna ianode anga subscribe ka·jamaina ia Gmail-kode anga jakkaljamo, demna Gmail jakkaljaode, demna namgni dongja iano Gmail jakkalgijachi subscribe ka·e donidemo, unigimin angade biko subscribe ka·ja ianode, demna anga an·tang channel-ko mangba ia channel-chi subscribe-an ka·jamo, ia maibachi ia Google account-chi maina an·tang jakkalgija donode subscribe ka·eba namgni dongjamo, demna anga volume-ko galatchengnamo ripengrang, volume-ko galatchengna, demna da·ode anga na·songna iano aganatna gita am·engamo, demna bia ianonimo, ianoni da·o tutorial dakemna upload ka·enga, mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga ong·engahamo, demna ina skan bia watch hour complete ong·jokchimo, demna iano bini channel-o mamingba copyright claim maming dongjane ripengrangni. Copyright claim maming dongja, indide maini gimin iara reuse content ong·taiamo, demna maini gimin monetize ong·taija, demna bini channel-ara reuse content re·amo, reuse content-ara mai dakgipa ukoba talatgen anga na·songna, demna ja·mano niangbomo, demna iano da·o na·song bini video-ko nikna gita man·enga, na·song XML mo, demna ian 17, 40, 30 dakgipa second-raramo, dakemna dakgiparangde monetize ong·jamo ripengrang, da·o dipate monetize ong·ja, indiba mikkangchi ong·naba donga, da·o ia video-ko da·o jagni jagittam ba jabri jabonga ja·mano nimingna monetize ong·a na·a tol·ani aganaba donga, demna iano mikkangchide ong·naba donga aganna man·jamo, demna ong·gen mikkangchidemo, demna da·ode ong·kujamo. Inigimin da·ode anga iako aganatenga, da·ode monetize ong·jane ripengrangni, demna na·song upload ka·oba indin upload ka·ani, indin aratana upload ka·e roasan ong·aigen, demna na·song kamainaba man·jawa ia channel-chi, demna XML channel-chimo, demna na·a YouTube-ona re·baengonba na·a alamala gongsa gonggni kamaigen man·gipaose re·baengamo. Uno na·a ia channel-kon monetize ka·na man·jaode mai namgni nang·naramo, demna indinde sawa neng·grame upload ka·e rogenmo. Uade kusina daka ong·jamo, demna alamala hajira man·genma gongsa gonggni man·gen man·gipaosa darangan re·baenga YouTube-onamo, demna indinari iano jawarangna XML tarie dambake on·a mangmangde re·bajamo, demna uan aganatenga, demna reuse content ong·aia ripengrang monetize ka·na gita man·jawane na·songna, demna jegita hajal lak subscribe-ba dongbo uako na·song monetize ka·na gita man·jawa ia short video mangmangchidemo, demna ian aganatenga, demna da·ode reuse content mo, mai dake reuse content-ko na·song bon·atgenmo. Reuse content bon·atna gita na·song iano na·song saobanade bisongoni gita iano dongamo, demna video ro·a aro kan·dika mix upload ka·ode XML channel-ba monetize ong·ane ripengrang, iako aganatna gita gualenga anga, demna ro·a aro kan·dika mix upload ka·ode XML channel-ba monetize ong·gen. Demna ro·a aro kan·dika upload ka·ode mai effect ong·a ia channel-oramo, demna iano da·o ro·a aro kan·dika iano upload ka·anio effect ong·anide, demna da·o chanchipe na·song ro·a ong·ode ro·arara, short ong·ode short-rara dake upload ka·osa view man·gen. Da·o iano ro·a kan·dika, ro·a kan·dika dake upload ka·ode ro·gipako nina gong·giparangde kan·dikgipakode nina gong·jawa ni, iano kan·dikgiparangko nigiparangde ro·gipako nina gong·jawa. Aro indakachinba impression-rang nang·ni channel-o komigen, iano nang·ni video-ko manderangna suggest ka·a komigen, unode nang·ni video-de view komiaigenok aro notification soke on·jawa, unode nang·ni video view komigenok, uade namgni dongjamo. Ro·a kan·dika dake upload ka·srangnabe ripengrang ian aganatenga, demna jeko anga da·o angni channel-o 24,000 subscribe dongamo, unona angni jeko anga jakkale uibaa ukosa anga talatenga, demna iano da·o saoba aganaba donga, namai namjai kattarangchi comment ka·naba dongamo, indimna indi aganabe, maina anga angni uia gitasa aganatenga, indimna jerang gital kulengamo, uarangnasa aganatengamo, indimna da·ode reuse content-kode an·chingmo, indimna reuse content ong·gipade, indimna bisong on·amo, indimna saobani channel-de ro·a kan·dika upload ka·enga chanchipe. Example-na gitamo, iade mai dakenna badiaba short-o na·a reuse content ong·a ong·ode uko delete ka·emingna, uko na·a iano je video delete ka·gipa watch hour donga, uni gita na·a delete ka·jokode chu·ongjawajokba watch hour mo, uko na·a video gital upload ka·pile complete ka·emingna na·a uko monetize apply ka·na gita man·pilgen. Indiba na·a iano video donga gimikanba short-rang ong·ode mai dakenna, indimna video donga gimikko short-rang ong·ode na·ade 0 to 4000 watch hour complete ka·taina nanggenokmo, unosa na·a nang·ni channel-ko monetize ka·na gita man·genmo, indimna da·ode ian da·o 0-oni 4000-ona watch hour complete ka·na gita baita neng·amo, indimna ukoba adita na·song neng·raode mo, indimna neng·ra kal·e man·a uaba, indimna video view donga ong·ode, indimna video na·a namkale taribo, indimna jerang manderang search ka·ronga video uko taribomo, unode nang·ni video viral ong·gen, indimna nang·ni channel grow ong·gen, indimna uasanmo, indimna jerang aro ian reuse content-ni gimin uija uarangnasa ian talatjok, indimna reuse content maia uko na·songna ian da·omangma aganangmanjok, indimna saoba saobani channel-de one video ro·a kan·dika upload ka·gipaode, indimna kan·dikgipao reuse content ong·naba donga, ba ro·gipaoba reuse content ong·naba donga mo, indimna uanoni reuse content ong·gipako delete ka·emna je watch hour chu·ongja uana na·song video upload ka·pilemna iako reapply ka·pilna gita man·gen. Indimna jerangan monetize ong·jaiamo XML channel-o video upload ka·enga, short video upload ka·engamo, indimna 30 second, 20 second, 17 second uandakgipako upload ka·giparangde reuse content-chi re·aigen. Na·song indin upload ka·gramaigenmo, neng·gramaigen, na·songni neng·ani neng·gramaigen, gongsaba man·e ra·jawa na·song, na·songna namgniba dongjawamo. Ia video maiko chanchia na·song namnikama namnikja ia video-ko, indimna comment ka·e aganatbo aro gitalgiparang re·bagiparang donggenchimode channel-ko subscribe ka·e donangpabomo, indimna indakgipa video-rang mikkangchiba iano re·bakugen. Video editing baksa aro YouTube-ni maiba gital update aro maiba neng·nikanirang donga ong·ode na·song comment ka·atbo, anga na·songna gimikkon talatgen. Indimna da·alni video-de iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon chakchike nianina mitelbea.